Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ala di sma e taki tak' bidyoso fu kondre no e wroko gi kondre, bidyoso fu kondre e naki bun tranga. So den teki wan tyentyi na ini a lin fu san wi e kari a wet tapu a jaarrekening. 27 fu oktober dan den agri nanga wan tyentyi fu a wet disi. Na mofo fu ministri Tyonahin dan un kon yere taki a tyentyi disi abi ala san fu du nanga poti moro fertrow ini a fasi fa granlanti e seti monitori, owktu fu seti moro jaarrekening leki fa wi e taki en, a fasi fa granlanti e pristeri den moni di go na doro den yari nanga moro info. Staatsolie nanga Natin abi wan agri nanga densrefi fu pristeri san wi e kari wan kopprogramma. Ini a kopprogramma disi dan wrokoman sa kisi skoro fu leri seti sani fu oli nanga gas tori so bun. Freida 18 fu oktober di psa dan ini wrokomakandra nanga a ministeria fu skoro afersi, sabidensi nanga kulturu nanga Staatsolie nanga Natin dan a programa disi bigin. Ini den tu yari di psa de dan granlanti ondrotiri fu presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga masra Ronnie Brunswijk langa moro leki 13.000 gronpapira gi sma. A yari di e kon dan den sa poti ai a tapu a fasi fa fu bow oso nanga taki nanga ala sma di kan du a wroko disi, wan seminari sa hori tu. Ala disi presidenti Chandrikapersad Santokhi tyari kon na fesi di a ben prati moro gronpapira ete na ini onverwacht a distrikti Para pe a taki ala den tori disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.